pojopy ha che añuã ndéve g̃uarã ko ára Ñandejára ome'ẽ ñandéve oportunidad ñaimemi hag̃ua ipresénsiape, jajapysakami ha ñahesa'ỹijomi ko iñe'ẽ porãite. Ko árape añomongetase penendive peteĩ téma idelikadoitereíva ñande vida cristiana-pe la Jesús ojerure va'ekue ñandéve. Ko capítulo 6 del Evangelio de Lucas, los versículos 27 al 29 pengo he'i ñandéve péicha, Peẽ pecherendúvape katu ha'e, pehayhu umi penderayhu'ỹvape, pejapo iporãva penderehe ija'e'ỹvare, pehovasa umi penderehe oñe'ẽvaívape, peñembo'e umi pendeja'óvare. Oĩramo nderovapetéva, eheja tanderovapetejovái. Ha oiméramo oipe'áva ndehegui nde ahoja, eheja togueraha nde ao ave. Ajépango idifícil la cristianismo añetete. En la antigüedad-ngo he'ími va'ekue ojo por ojo, diente por diente. Peteĩ che resa'óramo che ahesa'o avei chupe, peteĩ che rovapete che ahovapete avei chupe. Ha peteĩ oipe'ávo che ichahoja che aipe'a jey chugui. Ko'ápe katu Jesús ou he'i, Oĩramo ndocha'éiva nderehe, oĩramo oñe'ẽ vaíva nderehe, ehayhúke umívape ha eñembo'e hese. Ha oúramo oipe'a ndehegui nde ahoja eme'ẽ chupe la nde ao ave he'i. Ajépango idifícil kua. La ñane cristianismo oikuaa araka'épa oñepyrũ umi estimado hermano y hermana, el día que ñande ñañepyrũ ñañembo'e pe ñande rapicha ocha'e'ỹva ñanderehe, pe mba'e vai ojapo va'ekue ñanderehe upéva ñande ñañembo'éva'erã. Ha Jesús oikuaa mba'éichapa he'i la upéicha ñande jajapóramo, ñande ñamoĩ brasero tatapỹirendýre iñakã ári hína he'i. Péva ha'e ombohovapie'aku la héntepe. Ñande ñañeha'ãta jajapo pe Ñandejára ojerureha ñandéve opaite mba'e. Ñande jaikuaa mba'éichapa Jesús ojeporta va'ekue. Oñendyvu hováre, ojehovapete, ojekutu ha ha'e oñembo'e hesekuéra ha he'i, Padre, ehejareimína chupekuéra, che Ru, ehejareimína chupekuéra ko imba'eavy, ndoikuaáiguinte ha'ekuéra ojapo. Ñande jareko en cuenta que pe el enemigo rembiapo ndaha'eiha Ñandejáragui oúva. Entonces ñande la única manera ikatu ñaenfrenta con gozo y alegría jaguerekóramo la Espíritu Santo ñane ñane korasõ. Jajerurékena Ñandejárape pe presencia pe Ñandejára pytu marangatu toĩ ñande rekovépe ikatu hag̃uáicha jajapo la Ñandejára voluntad. Añuã guasu ndéve g̃uarã che angirũ tehasa porãite ko ára. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.